Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna bintikuater di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos Riba djaluna bintikuater di novèmber. E título ta E pais komo un regalo. Nos ta bai lesa Éksodo tres ocho, Levítiko 20 22, tambe 25 23 di Levítiko, Número 13 27, Deuteronomio 4 1, 25 i 26, tambe 6 3 i Salmo 24 1. Kua tabata e relashon spesial entre Dios, Israel i e Tera Primintí? E ta bisa, P'esei mi a baha bin pa liberá nan for di man di e egipsionan i pa saka nan for di e tera ei hiba nan na un tera bon i grandi, na un tera ku tin lechi i miel na abundansia, na e lugá di e kananeonan, e heteonan, e amoreonan, e feriseonan, e heveonan i e yubiseonan. P'esei, boso mester warda tur mi statutonan i tur mi ordenansanan i hasi nan, pa e tera kaminda mi ta hiba boso pa biba no skupi boso afó. Ademas, e tera no mester keda bendí permanentemente, pasobra e tera ta di mi, pasobra boso ta stranhero i hende ku ta keda biba pa un tempu serka mi. Asina nan a kont'é i a bisa, Nos a bai na e tera kaminda bo a manda nos, i siertamente e tin lechi i miel na abundansia, i esaki ta su fruta. Awor anto, o Israel, skucha e statutonan i huisionan ku mi ta siña boso pa boso kumpli ku nan, pa boso por biba i drenta i poderá di e tera ku señor, e Dios di boso tatanan, ta bai duna boso. Ora boso engendrá yu i nietu i keda pa hopi tempu na e tera i boso aktua na un manera korupto i traha un ídolo den forma di un kos i hasi loke ta malu den bista di señor boso Dios, pa probok'é na rabia, mi ta yama shelu i tera pa testifiká kontra boso awe, pa siguramente boso peresé pronto for di e tera kaminda boso ta bai na e otro banda di Jordan pa poderá di dje. Boso lo no biba largu riba dje añanan, ma lo keda kompletamente destruí. O Israel, boso mester skucha i perkurá di hasié, pa bai bon ku bo i pa bo multipliká grandemente, manera señor, e Dios di bo tatanan, a primintí bo, na un tera ku tin lechi i miel na abundansia. Tera ta di Señor, i tur loke ku ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Na un nivel masha básiko, tera ta ofresé identidat físiko na un nashon, determinando e nashon, ta determiná tambe okupashon i estilo di bida di e nashon. Katibunan tabata sin rais i no tabata ta pertenesé niun kaminda. Otro hende a disfrutá di resultado di nan trabou. Posishoná tera ta nifiká libertat. Identidat di e pueblo skohí tabata ta fuertemente ligá na nan biba riba e tera. Tabata ta eksistí un relashon spesial entre Dios, Israel i e pais. Israel a risibí tera for di Dios komo un regalo, no komo un derecho intransferibel. E pueblo skohí por a bira doño di e tera basta nan tabata den relashon di e pakto ku Yahweh i a respetá e preseptonan di e pakto. Ku otro palabra, nan no por tabata tin e tera i su bendishonnan sin e bendishon di Dios na mes momentu. Ta bèrdat ku e tera a proveé un lès ku a yuda Israel komprondé Dios mihó. Biba den e tera semper lo rekordá nan di un Dios fiel ku ta kumpli ku su promesanan i ta digno di konfiansa. Ni e tera. Ni Israel lo no a eksistí sin e inisiativa di Dios, ku tabata e fuente i e fundeshi di nan eksistensia. Miéntras ku e israelitanan tabata na Egipto, Riu Niles i e sistema irigashon kombiná ku trabou duru a proveé kultivonan ku nan tabata tin mester pa biba. Kanan tabata diferente, nan tabata dependé di awaseru pa abundansia di nan kosecha i únikamente Dios por a kontrolá e wer. Pues, e tera a rekordá Israel di nan dependensia konstante riba Dios. Ounke Israel a risibí e tera komo un regalo di Yahweh, al fin i al kabo, Dios mes a sigui ta doño komo e berdadero doño di henter tera. Salmo 24, 1. Yahweh tin derecho di asigná e tera na Israel òf kita esaki. Si Dios ta doño di e tera, e israelitanan i, pa ekstenshon, tur ser humano ta stranhero i peregrino òf, den terminologia moderno, nos tur ta Dios su huésped duradero riba su tera, segun Promé Pedro dos diesun i Hebreo diesun nuebe te ku diestres. Kiko ta nifiká pa bo personalmente biba komo stranhero i peregrino antisipando na e siudat ku su diseñador i konstruktor ta Dios mes? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta lès di djaluna 24 di novèmber, E Pais Komo un Regalo. Danki ku bo tune. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi. Manera semper mi ta verwagt abo tambe ta hasi di bo sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia i keda di tune. Pasobra kada un ta un i no keda Mi nada mas i nada ménos despedí awor for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.